Witajcie! Dziś kończymy naszą przygodę z językami miłości, a właściwie w sumie ją zaczynamy, bo już macie taką porcję wiedzy na ten temat, że nic tylko uczyć się wyrażać miłości w tych językach. Dzisiaj zajmiemy się ostatnim językiem, jakim są drobne przysługi. I z tym językiem jest pewien kłopot, bo wyrażanie miłości w tym języku polega na wyręczaniu drugiej osoby, w robieniu czegoś, najczęściej tego, czego ona nie lubi, co wydaje się monotonne, czasochłonne i takie po prostu niefajne. Jest to także zauważenie, kiedy ta osoba potrzebuje pomocy i może się czasami wydawać, że te osoby są leniwe, bo chcą być wyręczane, chcą być, ciągle trzeba im pomagać i tak dalej. Lecz nic bardziej mylnego, bo tutaj chodzi o zauważenie tych rzeczy, w czym ta osoba chce być wyręczana, gdzie potrzebuje pomocy. Ten język miłości jest moim językiem dominującym, dlatego z miłą chęcią przyjmuję inicjatywę i pytanie mojego męża, czy może dzisiaj on poodkurza, bo są dwie rzeczy, których nie cierpię robić w domu, to jest odkurzanie i mycie tych dużych naczyń, które się nie mieszczą w zmywarce. Po prostu nie, po prostu tego nie lubię. I inne rzeczy mogę robić, jak wieszanie prania, czy prasowanie, ścieranie kurzy, mycie podłogi, to mi nie przeszkadza, ale te rzeczy są dla mnie męczące, tak ogólnie rzecz biorąc. Więc kiedy on już poodkurza, to ja się czuję zadowolona, że on zauważył, że ja tego nie lubię, że poświęcił na to swój czas, zaangażował się, widział moje zmęczenie i tą niechęć. Więc możecie odetchnąć z ulgą, że jeżeli Twój partner ma ten język miłości dominujący, to nie musisz wszystkiego teraz brać na barki i wszystkich tych obowiązków domowych, bo jak sami widzicie, najczęściej ten język miłości dotyczy właśnie tych obowiązków domowych, a on mocno się uwydatnia u osób, które mają małe dzieci i są ogólnie przemęczone, bo wtedy tak to zmęczenie eskaluje, jest na wysokim poziomie, ilość rzeczy do zrobienia też jest bardzo, zwiększa się drastycznie i każda forma pomocy jest przyjmowana z takim sercem, że po prostu lubimy, kiedy nam się w tym momencie pomaga. Pamiętam taki moment, kiedy mocno zrozumiałam, że to jest mój dominujący język miłości. Pamiętam dosłownie datę, 13 lutego 2020 roku wróciłam o 22 do domu po pół dnia prowadzenia szkoleń. Byłam wyczerpana. Wchodzę do domu, a to był posprzątany. Dzieci akurat były u teściowej i mój mąż w tym czasie posprzątał dla mnie dom, bo wiedział, że następny dzień, w piątek, ja to będę musiała zrobić. I ja te emocje dalej, tą wdzięczność mam właśnie do tej pory. To było dla mnie takie miłe zaskoczenie, że żadne kwiaty, czekoladka, nic nie było tak dla mnie istotne, jak właśnie ta inicjatywa męża, że wiedział, że po prostu mi to sprawi radość. W tym języku miłości najważniejsza jest uwaga i zaangażowanie. Uwaga, bo widzimy, w czym druga osoba, na przykład co druga osoba nie lubi, w czym potrzebuje pomocy, widzimy jej zmęczenie, widzimy na przykład w czym się nie wyrobi, że się spieszy i czegoś tam nie zdążyła zrobić. I sam fakt, że na przykład osoba rano się spieszy, a my jej robimy śniadanie, wkładamy do torby, jest naprawdę bardzo, bardzo dużą pomocą. To nie jest drobna przysługa, to czasami jest wielka przysługa. Albo też samo pytanie, w czym Ci mogę pomóc, jest informacją, że ktoś się troszczy o Ciebie, że chce faktycznie, żebyś się poczuła odciążona. Jeżeli nie wiesz, jakie te przysługi robić tak na co dzień, jak wyrażać miłość w tym języku, to po prostu zapytaj. Zapytaj się, w jakich czynnościach w domu ktoś by potrzebował pomocy. Niech osoba powie 2, 3, 4 przykłady tych rzeczy, które by potrzebowała właśnie wyręczenia. No i działaj. Zaplanuj i działaj. Innym sposobem jest to zauważenie, na co najczęściej się uskarża druga osoba. Jak na przykład żona mówi, że już ma dość tego prania, że tylko wiesza te pranie i już mu ręce bolą od tego, no to weź czasami tą miskę i wywieź pranie. Są 3
pułapki, w które może wpaść osoba, której dominującym językiem jest język drobnych przysług, więc posłuchaj, jeżeli Ciebie to dotyczy. Te 3 pułapki to pułapka domyślania się, niedocenienia i chęci wykorzystania. Domyślania się. Chodzi o to, jeżeli wiesz, że Twój mąż na przykład zna Twój język miłości i oczekujesz, że on będzie tak wyrażać miłość, to czasami mamy ochotę teraz siedzieć i czekać, aż ktoś się domyśli, w czym potrzebujesz pomocy. Nie rób tak, bo Ty będziesz sfrustrowana, a on się nie domyśli. Lepiej powiedzieć wprost: słuchaj, potrzebuję pomocy, proszę wywieźć to pranie na przykład. Bo zakładanie, że ktoś się domyśli, jest bardzo zgubne. Lepiej założyć od razu, że ktoś się nie domyśli i zacząć działać. Druga pułapka to pułapka chęci wykorzystania. Bo jeżeli druga osoba się angażuje w tą relację, mówi naszym językiem miłości, to czasami mamy pokusę, żeby coraz więcej jej dawać na te barki, bo ona z nami współpracuje. Lecz nie rób tego. Nie rób tego, bo on naprawdę, czy ona już bardzo dużo robi. I nie pozwalaj na takie sytuacje, że na przykład komentujesz, jeżeli ktoś coś zrobi nie tak doskonale jak Ty. I tu padamy w 3. pułapkę braku docenienia. Zawsze dziękuj. Nawet jeżeli to nie jest zrobione idealnie. Zawsze dziękuj. Bo ktoś wykazał inicjatywę, ktoś się zaangażował w to, żeby Ci pomóc, więc wymaga to podziękowania. Dzisiaj trenujemy drobne przysługi. Zwróć uwagę na to, jak możesz pomóc innej osobie, jaką drobnostkę zrobić, czy na przykład pozmawiać po kolacji, czy wynieść śmieci. Wykaż się. Wykaż się też uwagą i zwróć uwagę na zmęczenie drugiej osoby, na to, w czym możesz jej pomóc, w czym ją odciążyć, kiedy jest zmęczona i co możesz wtedy dla niej zrobić. Podsumowując cały ten cykl języków miłości, zachęcam, żebyś do tego wracał. Sama wiem z doświadczenia, że potrzebuję sobie średnio co 3 miesiące przypomnieć o tym i znowu zakodować, że warto mówić tymi językami miłości, bo wpadam w rutynę i w stare schematy. Zapominam, żeby codziennie docenić męża, po prostu, bo nauczyłam się przez ponad 30 lat w ten sposób funkcjonować, więc teraz te nawyki trudno mi na nowo wprowadzić w życie. I nie poddawaj się. Jeżeli już stosujesz te języki miłości, to myślę, że widzisz poprawę w atmosferze w Twoim domu i rób tak dalej. Jeżeli jeszcze tego nie widzisz, to poczekaj, aż druga osoba zobaczy też Twoje starania. Używajcie tych języków miłości z głową, bo tak jak mówiłam na początku, każdy z nas ma 1 bądź 2 dominujące języki miłości, a reszta jest wspomagający. To też, żebyście się nie zafiksowali, że tylko w ten sposób będę wyrażać miłość, ale wybierajcie różne formy. Zwracajcie uwagę na te rzeczy, które najbardziej zapełniają zbiornik miłości Waszego partnera, ale dajcie też się im zaskoczyć różnymi rodzajami miłości. Sposobów, jak usłyszeliście, jest całe mnóstwo. Trzeba je zaplanować, skupić się, żeby to zrobić. I to naprawdę, choć jest wymagające, to daje niesamowite owoce. Języki miłości są wspaniałym narzędziem. Wiadomo, że nie jest to jedyna forma, jak można pokazać drugiej osobie, że jest dla nas ważna. Natomiast stanowi bardzo dobrą bazę do tego, aby uczyć się kochać każdego dnia, a tego każdy z nas też potrzebuje i poczucia bycia kochanym i dawania tej miłości. Do tego zostaliśmy stworzeni. Dajcie znać w komentarzach, co w tych językach miłości najbardziej Was poruszyło, co było dla Was najciekawsze, najbardziej wartościowe. Oczywiście łapka w górę, subskrypcja i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wszystkiego dobrego. Pa, pa!